so üm Wiehnachten feiern. Klingelingeling. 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 Alfons K. meent, dat he nu ok wat för de vörwiehnachtlich Stimmung doon mutt, un monteert op dat Flachdack von sien Bungalow dat Laser-Ensemble Metropolis. Es soll noch schöner als im Vorjahr sein. Lass es schneien, lass es schneien, lass es schneien. Ji kaamt doch all an Wiehnachtsavend to mi to'n Goosbraden eten. Klaus, de hett doch nu so Cholesterinprobleme. Un Laura, de is ja nu Vegetarierin. Bald kümmt de Wiehnachtsmann, he suust mit sienen Sleden ran. Bald leggt de Wiehnachtsmann Geschenke ünner'n Boom. Ich will aber ein Geschenk auspacken. Der Weihnachtsmann ist ein richtig doofer Bullerballer. Oh, du, gifft noch fröhliche Funk, du. Oh, du, gifft noch selige, gnadenbringende Weihnachtszeit. G'n Avend. Jan is nu Veganer. Wat schall ik denn denn op den Disch bringen, wenn ik gor nix koken dörf? Besorg eenfach en Kist Water. Halleluja, Halleluja. Tanze mit mir um den Weihnachtsbaum, das tut gut, ihr werdet sehen. In der kleinsten Hütte gibt's dafür Raum und es ist so wunderschön. Köönt ji de Kist Water mitbringen, wenn ji kaamt? Also wirklich, ole Lüüd sünd so unflexibel.